Jedna kobieta pojechała se na wczasy bez męża, no i zdradziła go tam z murzynem. Przyjechała nazad, po pewnym czasie okazało się, że jest w ciąży. Ona się od razu kapła, o co tu chodzi, i zaczęła tego chopa przygotowywać. Tak wymyśliła, że w nocy będzie miała koszmary. I tak pierwszego dnia, takie te koszmary, on ją budzi. Coś, wiesz, mężu, mnie się śniło, że dziecko, co będziemy mieli, jest murzynkiem i ma takie wielkie uszy. Nie, to są takie koszmary, uspokój się. Ale na drugi dzień to samo, za jakiś czas, że takie wielkie uszy. I tak chyba jeszcze z 15 razy. No ale w końcu przyszedł czas rozwiązania. Akcja się dzieje na porodówce. No i teraz przyłazi ten lekarz i go do temu chłopowi: panie, ale ten synek, on jest murzynkiem. Panie, ale powiedz mi pan, czy on ma wielkie uszy? No nie, normalne. A to chwała Bogu.